Ja, grüß euch, liebe Zuschauer. Ich hoffe, ihr kennt's mich sehen. Ja, heute möchte ich euch meine Schachtelburg demonstrieren. Ja, warum ich diese Schachtelburg gemacht habe beziehungsweise brauche. Hinter diesen ganzen Schachteln und Kartons befindet sich der Computer da unten, hinter dem schwarzen Plastik kann man es nicht sehen, und hinter diesen rechteckigen Kartons der Bildschirm. Warum ich die Schachtelburg benötige, ist der Grund. Unser Kater, also der Kater von meiner Frau und von mir, der Philipp, ein schöner schwarzer Kater, schon über 14,5 Jahre alt, markiert noch immer, markiert heftigst, und ich will nicht haben, dass mir der Koder weder vorn noch hinterm Computer brunzt oder einebrunzt, weil dann wär ich narrisch. Der Computer ist mein Lieblingsspielzeug. Den Koder hab ich natürlich schon auch sehr lieb, aber eben deswegen mache ich diese schützende Burg, Schachtelburg. Und so, und jetzt möchte ich euch zeigen, also, soll ich vorhin zeigen, das sind die scheiß falschen Zähne immer. Das ist Arsch, mit falschen Zähnen reden. Jetzt will ich euch zeigen, wie schnell ich die Schachtelburg entfernt hab und wieder aufgebaut hab. Diese Prozedur mache ich unter der Woche weniger, da muss ich ja hackeln, da bin ich zu müd, am Computer sitzen und wichsen oder wie auch immer. Und ja, Computer spielen, beziehungsweise ist nur am Wochenende drin. Aber zweimal, Samstag, Sonntag mache ich das auf jeden Fall. Also diese Burgentfernung und den Burgaufbau. Moment. Ich hab den Eindruck, es seht's mir nicht gescheit, beziehungsweise diese Schachtelburg, das ist, na gut, ich fang einmal an. Es kennt ja die Zeit anstoppen, wie schnell ich bin oder wie langsam, wie auch immer. Ich versuch schnell zu sein wie ein Feuerwehrmann. Und das, was ich sowieso auch bin. Also kein Feuerwehrmann, aber schnell wie ein Feuerwehrmann. Also gehen wir's an. Da, zur Information, da ist ein Sessel, okay, da ist der Schreibtisch und da, das seht's eh ein bissel, ne? So, Achtung, fertig, los. Schachtel weg, den Scheiß, den Huren-Bürosessel, Vierer da, den alten. Da hab ich einen Ventilator, den muss ich auch gleich weggeben, den Ventilator, weil der schützt wieder die Schachtel. Weg, zack, die, da, Schachtel. Nächste weg, da, die alte Spielschachtel. Weg den Dreck. Da weg, den Scheiß. Da, weg, weg, zack. Ja, gute Zeit, oder? Da, den Scheiß weg. Da hab ich ein Kastl. Das muss ich da umstellen, da ist ein Ding drauf, das seht's jetzt nicht. Ein CD-Player, da, Holzbrill, weg. So. Plastikscheiße, ja. Das so weit runterzahn. Plastikscheiße so weit runterzahn, dass ich den Computer, seht ihr jetzt da, der was da unten ist, da unten, einschalten kann. Das Plastikhauberl und die Lautsprecher auch weg. Jetzt war ich startklar für die Computerbearbeitung. So. Gescheißen. Wo bin ich das? Jetzt hab ich mir zuerst zurechtgelegt. Dixo-Bandl, Arschloch. Aber ich hab auch ein anderes gehabt, das weiße, wurscht. Ich zeig euch jetzt, wie ich das wieder aufbaue, meine Schachtelburg, okay? So, wieder das da auf, hoffentlich pickt der Scheißdreck. Ah, Wahnsinn. Ah, alles wegen den Koder. Ich weiß sehr gern, unseren Pipi-Prinz, wie die Doris immer sagt, der Pipi-Prinz Philipp, ja, wegen dem machen wir das alles. So, hauen wir wieder auf. Wieder auf. Gehen wir. Zack. Da, Schachtel hin. Hinterhalb ein Karton. Seht ihr den Bildschirm? Dann blaue Taschel da. Holzbrill, Holzbrill. Wo ist die schwarze Scheißschachtel? Da die Riesen, die sind auch schon ein paar Mal angebrunzt worden. Da, Zuge zur Versteifung. Das Möbel, das kleine Möbel auch. Das Kastl, dass das halt, dann kommt da die Schuhschachtel, alte, die geb ich da rein, zwischen der schwarzen Schachtel da, ne? Da, dann kommt, warte mal, wo bin ich denn da? Ach so, ja, der Ventilator, der halt, der stützt wieder die schwarze Schachtel da unten. Der Ventilator wird eh geschissen, der ist eh hin. So, und jetzt kommt wieder der Sessel, ne? Da druck ich zu den Karton, ne, dass er da nicht rein kann. Zum Tastaturbrill, ne? Auch gleich, der findet immer einen Weg oder versucht immer einen Weg zu finden, der Koder. Der ist ja schlau, wie die Kotz. Ist schlau und findet einen Spalt oder irgendeine Öffnung, wo's hintere Karte. So, was hab ich da noch? Aha, die zwo Schachteln da uff. Dass er net am Sessel kann, weil vom Sessel kennt er wieder uffharten, ne? Am Computer. Und da hab ich da auch noch da eine Kartonversteifung. So, damit ist meine Schachtelburg wieder gebaut, ne? Ich hoffe, meine Zeit passt, ne? Weltmeisterreif oder Olympiareif, oder? Okay, danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habts net daheim so eine Prozedur, bevor ihr den Computer einschaltet, beziehungsweise eine Kotz, die was halt hinbrunzt oder hinscheißt. Egal. Ich bin trotzdem sehr, sehr gerne Philipp und ich bleib auch im Training. Also, ciao, grüß euch. Miau, miau. Endlich hab ich, der Pipi-Prinz, die Schachtelburg erobert. Der Burgherr is a Trottel. Miau, miau. Jetzt brunz ich alles an.